Hello friends, my name is Shivam from DevOps Schools and I will help you to enable your learning process in various technologies of DevOps, artificial intelligence, machine learning, big data and many more. This is our initiative to help you by sharing multiple tutorials and videos. And if you want any specific tutorials on any particular topic, then please do comment in the below comment section and I will help you with it. Also, please subscribe to our premium services on YouTube, which will give you access to more content and videos to enhance your knowledge about all these topics. Also, if you want me to help you with regards to the online trainings and classroom sessions by our qualified trainers, then please do write me at contact@devopsschool.com. I'm saying what is the default port for Graphite dashboard? Graphite dashboard. सनी चिराग, ये ग्रेफाइट पे हम कैसे जा सकते हैं? क्योंकि जो मेरी कंपनी में उन्होंने मुझे ग्रेफाइट का यूआरएल नहीं दिया, ओनली दे हैव गिवन मी यूआरएल फॉर दिस ग्राफाना डैशबोर्ड। डॉकर कंटेनर रन करते हैं and it is accessed on port 80 of the host. So this is like the default data source which we added. Remember? Right. किया था. Then I had entered HTTP 20.18. Remember? I will save and test, so it gets added. Sources working. All of those things. याद है? राइट या वो बट जैसे मेरी कंपनी में ये जैसे ग्रेफाइट का, जैसे मुझे ग्राफाना डैशबोर्ड का यूआरएल है जिससे मैं एक्सेस करके ग्राफाना डैशबोर्ड में जा सकता हूँ, लेकिन फॉर ग्रेफाइट के लिए चिराग मींस आई नीड टू चेक फ्रॉम माय कंपनी कि मतलब मुझे ग्रेफाइट का भी एक्सेस चाहिए, लाइक आपकी स्क्रीन ओपन हो रही है। ओके, यू कैन चेक, मतलब अगर वो लोग अलाउ करेंगे, उनकी पॉलिसी में रहेगा तो दे कैन शो देयर। ओके, अगर नहीं रहेगा नहीं रहेगा तो समझा नहीं। तो मतलब फिर मैं कैसे ऐड कर पाऊंगा इन केस अगर वो मुझे ग्रेफाइट का एक्सेस नहीं देंगे? तो आप नहीं ऐड कर पाओगे ना। मतलब मैं ग्राफाइट सिर्फ मैंने इसलिए मेंशन किया बिकॉज़ इट इज अ डेटा सोर्स व्हिच हेल्प्स यू सेंड कस्टम मैट्रिक्स। इट इज नॉट इंक्लूडेड इन दिस, बट फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग अगर ये नहीं पता होगा तो आपको कुछ ठीक से समझेगा नहीं। सो दैट इज द रीजन व्हाई आई हैड मेंशनड दिस। ओके, लेकिन अगर ग्रेफाइट का मतलब एक्सेस कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट? मतलब अगर सपोज मेरी कंपनी की पॉलिसी नहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ओके चिराग, गॉट इट। ओके ठीक है, तो अभी लेट मी शेयर माय अदर स्क्रीन आल्सो। आर यू एबल टू सी माय टर्मिनल? दोनों विंडोज दिख रहे हैं, ग्राफाना 1 टर्मिनल आ गया। मुझे आपका दिख रहा है डॉक्टर पीएच, जो आपने भी टाइप किया वो दिख रहा है मुझको। ओके, सो यहाँ पे दो कंटेनर्स दिख रहे होंगे, ग्राफाना एंड ग्राफाइट। ठीक है, ग्राफाना इज द वन रनिंग पोर्ट 3000. नाउ वी विल वर्क ऑन another data source which is Prometheus. Okay, we have a Prometheus ka image over here. This is the Prometheus image. तो Prometheus भी एक तरह का डेटाबेस है? न, एक तरह का अलर्टिंग सिस्टम है, और यू कैन आल्सो से लाइक Nagios, मतलब मॉनिटरिंग टूल है एक तरह का। So you can add that as a data source in your Grafana and then use it. ओके, मतलब एक तरह से अलर्ट देगा ये? नहीं, ये अलर्टिंग सिस्टम एक अलग एस्पेक्ट है प्रोमीथियस का। दिस इज जस्ट बेसिकली फॉर मॉनिटरिंग पर्पस। ठीक है, ओके। Okay, so as you can see, the Docker container is up now for Prometheus. It is running on port 9090. Okay, मैं यहाँ पे जाऊँगा on my what they say Chrome. Okay. Chrome. So this is where what I'll get.
दिस इज द प्रोमेथियस डैशबोर्ड, जहाँ पे अभी फिलहाल कुछ नहीं है. Working on Prometheus extensively right now. We are going to be working on adding Prometheus as a dashboard to our Grafana. ठीक है, यहाँ तक समझा? ओके, हाँ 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 यहाँ हाँ, से समझ में आया. and it is running on all addresses on port 9090. Okay, so that is the reason I am able to access this particular machine on my VM का IP. ये मेरे VM का IP है, Okay. 172.20.28, and on that machine 9090 port has been accessed. ठीक है, so now Okay. that is done. Okay. Now what will be our next step? Our next step should be adding it as a data source. Correct? Right. So हम लोग यहाँ पे जाएंगे configuration के अंदर in data source, where it will already show us the data source which we have already added. तो एक ही है हमारा Okay. graphite अभी add. Next we will add Prometheus. So we'll click on add resources on data sources, and the list of time series databases are already present. So यहाँ पे we'll click on Prometheus, and here it will ask for the address where it is serving. यहाँ पे हम लोग को एड्रेस तो पता है 170.20.20.18 at port 9090. Okay, and the kind of service access which we want to provide to Prometheus, to Grafana for Prometheus, is browser based. Okay, so we'll select browser based, and then we will click on save and test. And last time भी मैंने बोला था, unless and until you get data sources is working, it doesn't guarantee that data source has been added. तो अगर wrong हुआ कुछ, if something goes bad, यहाँ पे 400 का error आना चाहिए. ठीक है? Okay. समझा कितना करते हैं इसको? हाँ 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 हाँ, Simple है, straightforward. So I'll go back. So now since Prometheus is successfully added, I can see that EB add हो चुका है. Alright. Now Okay. let's say I'll go back to my home screen, और अभी ऐड किया है तो हमको कुछ ना कुछ यूज तो आना चाहिए उसका. So we'll go ahead and create a dashboard. अपना काम का चीज तो डैशबोर्ड ही है. ठीक है, so here as you can see data sources में by default, अगर यहाँ I'll just go back, data sources के अंदर यहाँ पे default data source क्या है? Graphite है ना? Graphite, right. So that is the reason that whenever I add a new dashboard, अरे क्या, so whenever I go to create a new dashboard, तो यहाँ पे queries के अंदर सबसे पहले क्या आएगा? Graphite आएगा, because that is the default one. ठीक है, so in the drop down I'll just click on drop down and select Prometheus. ठीक है, Okay. अभी I'll click on metrics browser, so it will show all the metrics which are there. ठीक है, now let's say I select one of the metrics, let's say ये select करता है, and then select on instance one, because there is one instance based on that. Okay. Location localhost 1990, and then I'll say, let's say use query. So this is what I get, and तो ये 5 चीजें किस चीज की दिखा रहे हैं, step by step I'll explain. Let me just first adjust the time range. यहाँ पे अभी last 6 hours का data दिखा रहे हैं, but and that is the reason why all the are shifted to the right. अगर मैं last let's say 15 minutes का दिखाऊं तो ज्यादा अच्छे से definition मिलेगा मुझे. And if I want to refine it even, I'll just select last 5 minutes, क्योंकि अभी last 3-4 minutes में मैंने Prometheus add किया. That is when it started pushing data to the right. So this is the Okay. एक Prometheus में डेटा कैसे आया? ये जैसे जो डेटा दिख रहा है मुझको, राइट, तो ये थ्रू Prometheus आ रहा है ना डेटा इसके अंदर? Yeah. So अभी Prometheus क्या fetch कर रहा है कि it is fetching the data for the instance on localhost 9, and it is serving the quantile second duration for the first second. ठीक है, for the 0th second, 0.25, 0.5 seconds, 0.75 seconds, and 1 second. समझा? Okay. That is how. अभी one more thing which you can do is, ये तो time series में हम लोग ने plot किया है. This is time series. Let me see if we can do it on stats. Yeah. So ऐसे तुम stats में भी representation कर सकते हो उसका. Like this is for the 0th second. 0. Right.
यहाँ पे थोड़ा अगर जूम इन करेंगे यहाँ पे अपर लेफ्ट Right. कॉर्नर में, so for the 0th second, 0.25 second, I said, and if this doesn't suit your needs, then gauge, wherein it is showing in a different sense, and even pie charts we can use. Yeah, this is more readable, I think so. Yeah, Right. this and time series, these two things are more readable. So this is how you can plot different metrics. One more thing, एक और चीज दिखाऊंगा मैं यहाँ पे. Let me switch back to time series. This is of use to you because graphs that are legends. Okay, tables. So यहाँ पे in the legends section जो भी metrics plot हो रहे हैं, इसका name आप Okay. list में भी show like this. You can show it in table wise, which is more organized, or you can even hide them, choose to hide them. But we prefer to show them because every now and then when you hover your mouse over the matrix or the graph, you should be able to see the actual matrix name. And as last time I mentioned किया था, if you click on one particular matrix, the rest of them disappear. And if you click on the same thing again, the rest of them reappear. Okay. Again, coming to graph style, अगर line width adjust करना है तो you should just move this cursor from one place to from will adjust the line width for you. एक और चीज मुझे बताना था. Analog options. Okay. One more thing, yeah, stack series. So as you can see, अभी ये off condition में है. So Okay. what it shows is two important things. Suppose if I click on normal, it will show that 0 से start हुआ था and the jump point from where it started occurring कि यहाँ से सब data मिलना चालू हुआ. But if I put it to off, it will just start showing the matrix from the useful point, because before this everything was 0. That is what it is showing. So if I put it to normal, the matrix value is 0. Like यहाँ पे ध्यान देना. Once I put it to off, it would be 0.000200, because that is where the 200, useful right. value started. Okay. Just keep this in mind. मतलब small setting है, लेकिन it makes a difference. Okay, I think we are almost done. Okay. Yeah, we are almost done with adding this. What we will do is we'll go ahead and save this, and save at the time you will be asked to save the name of the dashboard. So let's say I want to give you this Prometheus dashboard. Name of it as Prometheus dashboard. And second thing, so it will ये जो ask Prometheus में ये इसका default data है, जो ये Prometheus में जो भी data मुझे display हो रहा है dashboard पे, ये default है. So one second. So what happens is GCE duration second. This is basically the Docker metrics, and Docker is built on Go language. Okay. Okay. So ये जो भी data right now it is working on Docker. So able to ship the Docker data. Okay. Okay. So in reality, and since Docker is built on Go scripting language, it is basically giving you the data for Go. Okay. All right. ऐसा है. And as in when you go ahead and you add more data to Prometheus, if you are using Prometheus, it will add those data as well. That is what it is. Okay. Okay. So now, if I go ahead and save this data, and I'll save it as Prometheus dashboard, and yeah, which I was pointing at is the folder option. So folder में क्या होता है? You can create your own folders. Right now there is only one folder general. The reason it is showing. ये save करने के बाद दिखाता हूँ. So since it is now saved, let me just go back here. और यहाँ पे general यहाँ पे, right, home के अंदर. But if you want to create a new folder, just click on this folder, new folder. Let's say
Sunny folder. And you can click on create. Okay. Now, if I Okay. have to create a dashboard, then I need to add a dashboard to this thing. Okay. Now, if I Okay. come to the home page, because here it is general home. अभी यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, ये सनी फोल्डर दिखाई दे रहा है. So Right. मुझे चेंज करना है. So while I am creating this particular dashboard, यहाँ पे मैं जाऊंगा and then save dashboard, add a note to describe the changes. This is the new changes which I have described. Okay. And then Okay. if you want to add a new dashboard into Sunny dashboard, then while creating the dashboard, you should select the folder name as Sunny dashboard. And the significance of this is key. Suppose you have multiple teams, developer team, DevOps team hai, and then let's say you have multiple projects also. Let's say you have some project under Hadoop, some project under AWS, a bunch of dashboards which should only belong to AWS things. Then you can create multiple folders. और उस फोल्डर में आप क्रिएट कर सकते हो जितना आपको ये चाहिए वैसे जितने dashboards. समझे? Okay. Okay. So ये folder by default C drive वगैरह में सेव होगा चिराग? C drive? मतलब ये जो अभी हम सेव करेंगे डैशबोर्ड वगैरह, ये मतलब कौन सी लोकल डायरेक्टरी में सेव होगा बाय डिफॉल्ट? सी ड्राइव में? सी ड्राइव में विंडोज मशीन के हिसाब से यू कैन सिलेक्ट कि आपका जो स्टोरेज है बेसिकली इफ यू आर यूजिंग विंडोज देन देयर इज अ डिस्क अटैच्ड फॉर इट. जैसे आप फिजिकल डिस्क अटैच करोगे इन अ सर्वर, so you need to create a separate drive, like E drive, something like that, a dedicated drive for holding the data. But then again, as I mentioned in the first this thing, Grafana doesn't usually hold your data. It holds in the form of RRD files. ठीक है? So that is governed by retention period. जैसे मैंने फर्स्ट सेशन में बताया था ना कि उसका रिटेंशन पीरियड कितना होना चाहिए आपका, and kind of computing power you have in your hand. Okay, so this was adding Prometheus. कुछ doubts, any doubts up until now? How we added this, how we can ये मुझे क्लियर है कैसे ऐड किया. हम अगर प्रोमेथियस में कोई डेटा ऐड करना हो तो कैसे करेंगे वो, अगर प्रोमेथियस में डेटा ऐड करना हो हमें? Prometheus में डेटा ऐड करना होगा तो you can ship data to Prometheus. Like there are multiple ways in which you can do it, and then plot those metrics over here as well. अभी I cannot go in depth or Prometheus because I have other contents lined up also for today. ठीक है? Okay. So ये एक डैशबोर्ड ऐड किया है and multiple dashboard. So if you I want to add another panel, you can just click on the same thing over here और आप नया डैशबोर्ड भी बना सकते हो. ठीक है? And you can resize. And one last क्वेश्चन ये चिराग कि लाइक सपोज फॉर एग्जांपल जो ये डेटा मुझे डिस्प्ले हो रहा है वो दिखा रहा है कि प्रोमेथियस से मुझे किस किस टाइम पे डेटा रिसीव हुआ है ना? करेक्ट. यहाँ पे टाइम रेंज कर सकते हैं ना, लाइक लेट्स से यू हैव टू फेच द डेटा फॉर, सो यहाँ पे वो भी है. एंड देन यू कैन आल्सो ऐड कस्टम डेटा रेंजेस. 1970s का भी डेटा ऐड कर सकते हो, लाइक एनी काइंड ऑफ. अभी तो मैंने सिर्फ 5 मिनट का डाला हुआ है बिकॉज हम लोग ने अभी लास्ट 5 मिनट से ही चालू किया है सेटअप करना. सो दैट इज द रीजन. राइट. ओके सो गॉट इट. सेकंड थिंग, coming back to okay, मेरे टर्मिनल दिख रहा है. हाँ मुझे आपका टर्मिनल दिख रहा है. Okay. Now we will work on adding Postgres as a data source to Grafana. Alright. Okay, so Postgres भी एक VM set. हेलो तो चिराग की पोस्टग्रेस की डेटाबेस है ना? हाँ, this is a similar database which you can use. Okay. Monitor metrics.
Okay. insertion होते हैं, what kind of things are being added. And again, the most important part of adding the data is the timestamp. So it can be anything like a year or let's say birth year or something like that. That there should be some sort of a time print column for it to be denoted as a time series. That is the long and यहाँ पे मैंने एक Postgres database already install करके रखा हुआ है. So let me just okay. So यहाँ पे have you ever worked with Postgres before? No, Chirag. Okay, fine. So as you can see here, if you type /list, it will show you all the databases it is part of right now. Okay. यहाँ पे you can see that there is a Postgres normal by default जो आता है वो, and a small database which I have created for MyDB. ठीक है. So if I say /c and MySQL में we type use followed by the name of the database for it to use. So here I'll use अच्छा, MyDB. नहीं दिख रही है जिसमें आप ये टाइप कर रहे हो, मुझे दूसरी स्क्रीन दिख रही है. कौन सी स्क्रीन? जिसमें वो टर्मिनल ओपन है. हाँ, जिसमें लास्ट में वो कमांड नॉट फाउंड आ रहा है. अच्छा, ओके. हाँ, जो आपने टाइप किया है. अभी आप दिख रहा है. अभी दिख रहा है. हाँ. So repeat a minute. So Postgres SQL ये है. From here I have started. So if you want to enter the client, you can just type PS SQL. और यहाँ पे as you can see कि list करने के लिए you should just type /list, so it will list out all the databases. And if I want to use this particular database, एक database है उसके अंदर बहुत सारे tables. So if I want to use table, I should type /c MyDB. Okay. So if I then try to list down all the tables, I can type /dt, and these are all the tables under it. Okay, दो tables हैं यहाँ पे. We'll tables आपने create किए हैं. Yeah, this is a test database. कुछ मतलब nothing relevant or nothing significant. But the data it will help you understand how things work. Okay. So what we will do here is I'll switch back to my Google Chrome. Okay. I'll just go to data sources. So right now we have 2 data sources added. We'll add another one. Right. And just look for Postgres. Here it is Postgres. Where it will ask for things. First of all, it is 170. Ask for the address. तो मेरा address अभी होगा VM का IP address. Okay. 170.20.20.19. So Chirag, like in my company, I need to check with the network team about this hostname and all. Like, अगर मुझे Postgres अपने dashboard पे add करना है. Not network team. You should check with the person who is responsible for databases. Right? Okay, got it. Okay, got it. So database name is MyDB, which is the DB which we showed. User मैंने डाला हुआ है with the name Chirag, and the password is also Chirag. And one little important thing over here is TLS mode, TLS and SSL mode. यहाँ पे full verify के जगह पे you should consider it to be as disabled, because since this is a development setup, if you go to setup TLS and SSL, there are chances that you can also run into certificate expired error, like TLS and SSL expire after a certain point. So even if when you are setting up, make sure karo ki you have a perfect backup plan. Such things, because what will happen is in a scenario where TLS and SSL certificates expire, this won't work. This data source won't work because it was
configured with TLS and SSL modes enabled. There are multiple modes require verify CA, verify full. Okay, so अगर require पे set है then it might, but if verify पे set है then it might not work because the certificates have expired. Okay. Okay. I'll just go ahead and try to fill this. Yeah. The message shows me the database connection is okay. We can go ahead with the next part. One small thing which you might have noticed is that मैंने यहाँ पे port mention नहीं किया, right? Right. किया because I am running Postgres at the same default port. Like let's say if I remove this, it's showing me localhost :5432. Okay, which is the default Postgres. If I was running Postgres on a different port, let's say 5433, then it is important for me to mention over it. But since I'm not doing that, यहाँ पे I'll keep the things as it is. Okay. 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 Got it. Go Yeah. back and so Pixel is added हुआ है, then it will be shown in the list of data sources added. So since it is being added over here, we'll go ahead with the next steps. Okay. Shipping data in and plotting. तो एक और क्वेश्चन है चिराग, सो जय मेरा जो डैशबोर्ड है कंपनी का, मैं उसमें कॉन्फ़िगरेशन के अंदर सब देख सकता हूँ, ग्रेफाइट, पोस्टग्रेस सीक्वल, प्रोमेथियस. सो दिस मीन दे आर ऑलरेडी एडेड राइट इन माय डैशबोर्ड. या मैं वही बोल रहा हूँ ना, राइट नाउ अभी आपका जो कंपनी के अंदर जो ग्राफाना सेट वो रेडीमेड है, लाइक दैट इज right. Got it. From the basic की let's say you go to a startup someday and then वहाँ पे तो सब कुछ right from scratch setup कर, so there you might have an opportunity. Got it. So like in and all it is good for you, I think. Not nothing bad in having some extra knowledge. So again, data sources. चिराग, सो लाइक जैसे ये सारे डेटा सोर्स मेरे ग्राफाना में एडेड है, राइट? सो जैसे आपने मुझे अभी प्रोमेथियस का बताया था, तो मैं सिलेक्ट करूंगा जिस वे से आपने सिलेक्ट किया, और उस तरह से मैं अपने ग्राफ प्लॉट करके देख सकता हूँ, राइट? जैसे आपने अभी पिछला एग्जांपल प्रोमेथियस में दिया था. ओके, गॉट इट, समझ में आ गया. ओके, ठीक है. सो राइट नाउ अभी हम लोग जाएंगे होम स्क्रीन में. एज यू कैन सी डैशबोर्ड यहाँ पे आ गया है. We will go ahead and create a new dashboard. Click on select. Let's say I want to use this. मैं अपना terminal वापस से share करता हूँ. Okay. So that I can show you all the stuff that I have on my share. So terminal पे you should be able to see my terminal. हाँ, मैं देख रहा हूँ टर्मिनल आपका. ठीक है. Two tables over here. एक टेबल है टी ऑयल करके, टी अंडरस्कोर ऑयल करके, एक टेबल है रोल्स करके. ठीक है. ओके. लेट्स से you want to list down the data for all the data in t underscore soil. So what all things are there over here? Region है, country name है. Let me know if the font is too increase. नहीं ठीक है चिराग, मुझे दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है मुझे. Okay. So region name is like the North America, South America, Middle East. उसके अंदर country name है USA. The year, the production of oil and the consumption of oil. ठीक है, ये डेटा है. Okay. Alright. The same thing with other countries like Mexico, Iran, Canada. The year it is being used from and the production and consumption. Okay. Now इधर तक सब कुछ easy है. Alright. You have to plot the data using queries, okay, which we will be doing now. So I'll come back to Grafana dashboard. Are you able to see my Grafana? Yes, हाँ, मुझे Grafana dashboard दिख रहा है आपका. यहाँ पे data source as usual default select किया हुआ है. By the way, you can also change the default data source. So यहाँ पे जाओगे, यहाँ there is a small button over here which shows you select it, and you can save and test it again, and you can go back
So right now it is not showing any of them as default. But if I want to set Postgres as default, then I can just select over here, save and test. Right? The default flag comes over here. If I reload this particular window, यहाँ पे it should change it to Postgres. Got it? Got it. Okay. Now comes the querying part, which is like a part of our syllabus. So यहाँ पे एक query, database query दिया हुआ है, and it is very similar to that. And what we are going to do here is, मतलब हम एक बार select करेंगे data source as Postgres, तो ये default आएगा query हमारी. yeah. जैसे अभी मैंने ये select किया है यहाँ पे, for example, मैंने यहाँ पे मैं delete मारता हूँ and if I click on add query, ठीक है, so this comes by default. Okay. And I don't use this. मैं खुद से manually type करके देखना चाहता हूँ, so I've just selected edit query. समझा? Okay. So I'll just say select here, because here is a column in my table. Thanks for watching. Want to study further? Join our training programs today.